Dus ik trek mijn woorden terug. Dit land wordt nu bestuurd door criminelen. En dat is bewijs dat alles kan geschieden. Corruptieschandaal is stapelen zich. Kulturu TV is signing in. Voor al uw actualiteiten, sport, entertainment, onthullingen kunt u allemaal bekijken op Kulturu TV. Wij heten u van harte welkom om uw verhaal te vertellen op het platform van Kulturu TV. Wij zijn te bereiken op het telefoonnummer 7249402. Kulturu TV, Suriname, altijd dichtbij. Wan switi kon na ini, ini a datra oso Paramaribo. Disi na a presi pe yu kan kon gi ala datra siki. Den datra fu unu e knapu dei nanga neti gi ala yu datra sorgu. A presi e opo mofoneti, ini a weekend nanga lati neti. Te a nowtu hei srefsrefi, dan wi e kon nanga un eigi sikiwagi kon miti yu. Te yu abi un fanowdu, yu kan kari a konkrutei 124. Datra oso Paramaribo, yu sorgu na un sorgu. Kulturu TV op locatie. En zoals u ziet, dan zijn we even op pad om eigenlijk wat vragen te stellen over de hot topics momenteel in Suriname. En een van de hot topics is sowieso de case van Benny Miranda. Sabi, hij geeft aan, u hebt het interview gezien op Kulturu TV, maar zo ook op andere mediums. Pe a man e geven aan taki, ja, hij is aangevallen door ABOP'ers. En de vraag is, ja, wordt hij, sowieso keuren we het af. Yu sabi toch, want yu no abi a recht fu go na wan sma lei, vooral te wan sma e taki. Maar de vraag is ook, tapu a mata san yu e yere na san psa precies. Yu sabi, en a sani dati ook tu, un no yere no wan enkri skowtu verklaring no kon ete, no wan niks. Taki, ei, ma san psa precies a dei dati. Weet je, en daarnaast hebben we enkele andere hot topics. Dati na a case fu Stalweide, ja, pe wan gron geven uit. En den man wani dien wan motie in eigenlijk fu puru a minister fu GBB. We kunnen het niet passeren om een gesprek hier te voeren met Menem. Yu sabi toch, a man na echte ABOP'er. En mi wani sabi fu a man, san a man e feni fu a case Benny Miranda. Ai brada, fosi mi bigin, na fosi presi mi e bigin e bari a Sranan bevolking lobi odi. Ala den brada, ala den sisa, omu, tante, pikin, ala sma e bari odi. Heri Sranan bevolking e bari wan lobi odi. Disi na Menem e taki nanga unu. Ala den uku uku fu Sranan e bari odi. Albina, altijd mi big up u dape, u teki u big up dape. Brokopondo, Saramaka, Nickerie, ala man mi e gi a big up. Ya man. Ya man, en san na yu kijk tapu a tori, wan heri wiki psa kba, morgen is een week dat de heer Benny Miranda e geven aan tapu ala den station, un si politieke partij kon uit nanga statement taki yere, yu sabi toch, den man e veroordeel a gedrag dati san psa nanga a man. Fa yu e firi ook tu leki, ja, diehard ABOP'er taki, un no sabi efu na den man fu ABOP pleeg a feit, meki un de ook tu duidelijk ini a tori dati, maar yu e si a man e geven aan taki yere, den ABOP'er val a man aan. Fa waka nanga a pisi tori dati? Oké, na fosi presi mi o taki en so. Luku, Benny Miranda na wan man san altijd lobi bluf VP, a man e bluf den man fu ABOP. Ma oké, dati na politiek. Ala man abi wan wani, yu abi taki san yu wani taki dya ini a kondre. Yu na wan democratie kondre, dan yu mag uit sortu sani yu wani. Yu sabi toch, a man na wan kikiman, mi e si a man leki wan komediman tapu a media. Ma san mi wani taki nanga Benny Miranda, san mi wani taigi a man, taki a VP san yu e kosi toch, mi brada. Gi mi sei yere, mi no o kori yere, gi mi, a no e fadon bun gi mi. Omdat luku leki fa yu de dape toch. Yu na wan p'pa fu pikin, efu yu abi pikin efu yu no abi pikin mi no sabi, efu yu a frow efu yu no a frow mi no sabi. Ma bepaalde sani toch, yu no mu e taki nanga yu mofo. Omdat yu e bluf den man tumsi. Èn ala man no o fadon na a man sei bun. Want luku leki fa VP dape, yu si VP e erger ensrefi nanga yu. A man no e du en. Ma bepaalde man, achterban fu a man san no lobi a tori, fa yu e taki so nanga a man. Te yu go taki na wan dede oso baka yu nanga den man go miti. Yu wani naki den man boksaiti, den man no wani naki boksaiti nanga yu. Omdat na san yu du tok, san yu suku tok. Èn mi e bari mi brada Benny Miranda, mi e taki nanga yu tide dya. Luku, na mi nen mi e taki nanga yu dya yere. Luku leki fa yu brudu fadon dape. Gi mi a no bun, mi e keur en af. Want winsi fa yu drai en kon, yu na wan libisma. Yu na wan man fu a volk. A volk lobi yu. Wantu sma no lobi fa yu de. Wantu o lobi fa yu de, ma leki fa mi dya tok, krin fu taki, mi lobi fa yu de. Ma den uitspraak fu yu tok, san yu e du kon miti AVP, kon miti den achterban fu en, kon miti den sma na Marwina, mi e keur en af, mi brada. Moro leki san mi wani taigi yu, teki en cool. Teki en cool, mi brada. Luku, so wan mankeri yu kisi. Dan mi ben e howtu aan taki yu bo go rosi yu buba. Leki fa un e taki en, mi denki yu bo go rosi yu skin fu a sani san psa nanga yu. Ma a no a gei leki na now den man staati yu. A gei leki now a winti bari a yu tapu now. Èn yu e taki moro leki san yu ben e taki fosi a sani disi miti yu. Èn mi e taki nanga yu tide, Menem e taki nanga yu, brada. Saka a fraga fu yu pikinso. A jongere dya no e hori yu kene nanga neks taki yu na opa of yu na disi. Want luku, mi na leeftijdsklasse fu yu tu. Ma yu mus luku a gedrag fu mi taki mi no e tyari en go miti VP. Mi no e tyari en go miti no wan politiek partij. Dus teki en cool, mi brada. A no waka bun, na tru. Ma na disi na yu eigi suku. A yu suku a sani disi meki tide a kon so fara. Ya, dati mi e yere ook tu yere, yu e si a statement taki ya, na a man suku, na a man suku. Je keurt het niet goed, dat zeg je ook. Ya, tru, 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 mi brada, mi no e keur en bun. Yu sabi tok. Ma fa fu a achterban srefi fu ABOP? Want un no sabi efu na ABOP srefi, ma den man e go ervan uit taki yere na ABOP, den man dati pleeg a feit. Maar den man no man controle, pe yu denki taki a sani e go mis? Luku no, Benny Miranda de wan man, altijd a abi en persoonlijk nanga ABOP'er. Ma leki fa a sani psa dya, yu no sabi, want yu no drukte de. Yu no man sabi efu na man fu ABOP of a no man fu ABOP. Luku, mi na wan ABOP'er yere. Ma mi no e de tegen a man taki a no wan ABOP'er du en, of na wan ABOP'er du en. Mi e taki en so taki, a man no mus beschuldig den man fu ABOP zomaar taki na den man du a sani dati nanga en. Omdat yu abi omen kwaiman dape san e yere den uitspraak san yu e du. Èn ala den man, mi no o kori, a jongere lobi VP. Ala den man lobi en, luku unu tapu a strati dya. Winsi fa un lobi fa a man de. Un no e go tapu a punt taki ai, VP e luku fu un, na e gi un wan pikin power. Dan un e taki ai, a man no ben mus de nanga VP. VP na un man. Winsi fa yu drai en kon, a man na un man. Ma yu e si taki a man no e taki neks. Terwijl a man dati na atibron-man. Ma yu mus luku fa a man e gedragi en taki no, mi no e focus tapu Miranda tori. Verleden a man stop dya na VCB dya, wan man aksi a man taki fa a waka nanga a tori fu Miranda. Yu sabi san a taigi a man? Taki no, mi wesi a tori dati. Dus a man no wani taki sani, a man no abi en nanga yu, Miranda. A man no abi en nanga yu, na yu abi en persoonlijk nanga a man. Èn yu e kosi a man. Yu e kosi a man hebi èn a no switi so. Mi no o kori, a no switi so, mi brada. Mi howpu taki yu ben abi wan frow nanga pikin yongu fu den ben kan taki nanga yu. Ma noiti mi yere yu e kon ini a media dan yu e taki mi frow taki so, of mi pikin taki so. Want efu yu ben abi frow, yu no bo gedragi yu so leki wan bigi bigi man. Toch leki fa mi e taki ini a media, yu o arki en, ma yu no o yere. Yu no o yere, Miranda, yu no o yere. Mi sa taki yu na wan tranga yesi bigi man, yu no o yere. Ma teki en cool, teki en cool, brada. Want den man fu Marwina yere san den man e taki. Now yu feni tu fu den fotoman kba. A libi fu den man na Marwina. Ma un no hofu taki a kon so fara. Mi e begi yu, teki en cool, mi no mus taki so nanga yu, teki en cool, mi brada. Ya, maar yu feni taki den man san poti a wroko, want eigenlijk efu yu luku, a man ben kan dede. Yu sabi toch, yu taki kba taki yu e keur en af. Yu feni taki a tori e duur tumsi langa na den kill ook tu, taki no wan man no sroto ete. Sabi, want is poging tot moord. Ya, na poging tot moord, ma yu mus sabi a man san yu o hori tu toch. Yu mus de zeker tapu a sma san yu o hori. Luku leki fa a sani psa dape. Omen pipel si. Ma na a fasi fa yu e gedragi yu meki den man no wani bemoei. Luku, a man poti 1000 US leki beloning taki te fu geven sma sabi den man dati, dan meki den man gi a tip, a man e gi den 1000 dala. Te nanga now no wan man no teki a 1000 dala fu yu, dan dape yu mus bigin si kba taki no, wan sani no bun. Want onderzoek no e duur so langa, wan heri wiki kba. Dan toch no wan man no wani ete. Dati wani taki yu seti na wan loos alarm dape toch, mi brada. Kon un de eerlijk nanga unsrefi, yo. Benny, teki en cool, mi man. Teki en cool, yu na wan bigi man. Na politiek yere. Ma no kosi a kel. Yu kan taki san yu wani, ma no kosi a man. Gi a man respect, brada. Èn unu tu tapu a strati dya e gi a respect owktu. Luku dya, mi no e taki nanga yu, mi lobi fa yu de. Mi lobi fa yu de, mi lobi a move fu yu. Ma gedraag yu, mi brada. Yu bigi genoeg fu yu e du bepaalde uitspraak. No kosi VP moro, VP no du neks nanga yu. Ma san yu e bedoel nanga no kosi VP moro? Want a man e gi a man statement toch taki yere, a man no sabi. Gi mi wan voorbeeld pe yu si tak' a man si go fara. Suma yu e bedoel? Benny Miranda. Benny Miranda. A sani san a man e du toch. Èn mi e si en leki na wan hati yere. Mi e si en leki na wan hati a man e hati a kel yere. Yu no man strei nanga Bravo. VP no man strei nanga a man. Yu yere wan dei a man kari ensrefi miljonair? Na unu pôti-pôtiman dya e kari unsrefi miljonair. Noiti yu yere a man taki a man e meki en opname, a man e du ala en sani. Yu luku luku omeni gowtu a man e abi. Dati srefi yu e go tapu a punt dati taki yu a man na VP. San a man e go seri gowtu fu du? Na a man gowtu. Na wan, mi e si en leki wan hati. A man e go fara, a man e go tei na a man privé tori. Ya toch, yu e go tei na a man privé tori, yu e go tei na a man private. Èn den boi fu en no lobi a tori. Winsi na mi dya srefi wan man e taki so about mi, dan den pikin fu mi yere. Yu denki a o switi gi den pikin fu mi? Hou op nanga a sani dati, brada. Luku omeni sma, mi e leisi den sani, den comment fu den sma na Facebook. Ala sma e taki, un denki tak' leki fa a sani miti yu dya, yu bo go teki wan rust. Ma a gei leki a no yu start. A no, a gei leki yu start. Èn yu mus bereken tak' na omeni man de na yu baka ete san wani du sani nanga yu, ma wi e begi Gado fu dati. Meki neks no krabi yu moro. Want a no switi so fa yu fadon, yu brudu gwe. Yu lasi brudu, dati is moi èn wan, ma teki en cool, Miranda. No, ma 100%, dan wi o hari go na Omrad even, Flexi, a tori fu GBB. Yu sabi toch, yu si leki den man wani dini wan motie in, dan den man e taki a tru, dan den man e taki a no tru. Fa waka nanga a pisi tori dati, èn fa yu lobi fa a sistema fu a kondre e go, president teki a besluit, a man druk den EBS-tarieven door. Yu sabi, fa yu e si a ontwikkeling dati? Wel, meki mi taigi yu yere. Luku leki fa Forswijk dape toch. Mi no taki a sma e du en bun, efu a sma no e du en bun. Ma ini misrefi toch, mi si tak' a sma e du en bun tu. A sma e du en bun. Omdat luku omeni pôtisma dya no ben abi na wan grontori, dan sma go sidon dape. Yu sabi omeni sma san a regel gi den? Fa mi e taki dya, mi no feni no wan pisi gron. Ma toch mi e tan fai doro, mi e tan taki doro, wan dei Gado o sari mi nomo. Den man o luku tak' ai boi, mi nen boi, ala fasi meki un luku a man skin gi en. A no tak' di den man o luku mi skin of den man o yepi mi nanga wan sani, dan mi e taki so. Ma efu wan sma no du wan sani, yu no mus beschuldig a sma tak' na so. A gron no e go uit a sma eigen tak' a sma e prati gron zomaar. Na den stukken san e go miti a sma, a sma na minister. Yu sabi, a sma no e de tapu a veld heri dei. Yu sabi toch? Meki den no beschuldig a sma disi nanga dati yere. Meki a sma du en wroko. Yu sabi toch, a sma e du en wroko bun. Mi meni taki a sma e du en wroko bun. Ya, ma nanga den stroomtarieven san un yere tak', trouwens un si en ook tu tapu a site dat, ya, de prijzen drukken door, ondanks a staatsraad, a vakbeweging taigi pres tak' no, den prijs disi yu no kan dyuku go doro. Fa waka, fa yu si a pisi tori dati? Boi, fu dati yere, mi brada, mi no kori yere. A kondre de so wan situatie kba, dan efu yu e druk a stroomprijs gi den sma so, yu e kiri a volk toch, pres. Dati no ben de a taki fu wan nanga yu toch. Di yu ben kon sidon yu ben e taki ya, yu o seti ala sani. Ma now na kiri e kiri a volk. A stroomtarief wan, dati wan sari fu den sma fadon dede. Na invoer un e nyan dya kba ini a kondre, a sani no e go. A no e go, brada. Efu yu e opo a tarief nomo, dan fa a waka nanga den wenkri? Yu e kiri a pôti volk toch. Èn a volk o weri yere. Un taki te, luku fa mi e taki ya, en nanga Omrad. Un e taki nomo. A so den man e bari mi, mi nanga Omrad, un lobi fa yu e taki. Un lobi fa mi e taki, ma yu srefi si tak' oplossing no e kon na a taki san un e taki, ma un e taki nomo, meki a volk yere taki un e taki gi den. Èn mi snapu na a volk baka. A sani no e go, president. A prijs fu a EBS dape toch, yu e kiri a volk yere. A moni no e bigi kba san den sma e kisi kba. Dan a pikin pôti moni dati den e pai so furu fu stroom. Dan te yu go ini den wenkri baka, yu no man pusu yu saka go baka. A sani e hebi toch, kon un de eerlijk nanga unsrefi, yongu presi. No, duidelijke taal, wi o hari go na Omrad. Omrad is ook een van den boys san ben kon ini a media de afgelopen periode. Yu si tak' a boi nyan en kon fulu grun, kon nyan, kon, eigenlijk na naki mi o naki den boi a stijl gewoon fuli. Bijna mi wani taki, yu e firi pikinso thuis bij de NPS. No man, no man, no man, no man. Nooit, nooit, nooit. Duidelijke taal. We gaan direct met de deur in huis vallen, Omrad. Mi wani sabi yu statement ook tu over a pisi fu Benny Miranda. Yu sabi kort, san na yu yu sabi toch, yu gedachtegang tapu a tori dati srefi? Wel, a fosi presi wi e bari odi leki fa un gwenti kba na a samenleving. Pe te a nyunsu disi e go doro. Wi e bari odi na ala sma dorosei kondre, dyaso ini a kondre. Un teki wan big up, un brada e seri wan lobi odi gi un, wan big up. Ya. Dus, dan wi o kon tapu a case fu Benny Miranda. Wel, a tori dati na wan tori san gi unu broko ati. Yu sabi fa toch, un ati broko, un sari fu san psa nanga Benny Miranda. Yu sabi toch, un no ben wani en so. No wan sma no lobi en so. Leki fa a VP dape srefi, ensrefi no lobi en so. Want Benny Miranda srefi e taki en, taki a no denki na VP gi a opdracht disi. VP no abi den takru ati dati. VP a no den sortu takru ati man dati. VP na wan furu lofopu man. Ma a sani, a pasi fa wi e yere tapu a strati, fa a sani psa. Boi, san un kan taki? Benny Miranda, luku no. Na leki fa mi en taki kba. Yu sabi toch. Yu kan meki yu propaganda fa yu wani, furu yu politiek fa yu wani. Ma privé tori, no go beti den man tapu privé tori. Yu sabi fa toch. Dan eigenlijk mi e firi, yu e denki tak' na wan privé aangelegenheid meki a aanslag disi kon? A no taki dati, ma bepaalde sani san Benny Miranda e taki, dan waardoor omeni sma no e lobi en. Yu sabi toch. Furu sma no lobi en. Ma yu abi sma san e lobi san a man e taki. Yu sabi toch. Ma Benny Miranda, luku, alamala sari yere. Un sari, want fu trowe wan trawan bruda gron, na wan tof tori dape, yu sabi fa toch. Ma san mi wani taigi Miranda, luku no, eenmaal a tori de ini skowtu anu, meki skowtu feti a tori gi yu rustig. No dyugudyugu tumsi. Sabi fa toch, want yu ben go wan dede-oso, a no a eerste dede-oso pe den sani disi psa. A no a eerste dede-oso den sani disi psa. Omeni dede-oso problem psa kba. Yu sabi fa toch. Ma kande a no ben psa so bigi. Ma yu wipi srefi nanga sturu, naki nanga tiki, ma kande brudu no ben fadon, yu sabi toch. Ma a disi brudu fadon. Yu sabi fa toch. Dus, waardoor ini a sari periode pe den sma ben de, a sani kon lala gi den sma even baka, want a mamanten fu en, den sma ben mus go beri. Ma na now so wan bigi tori e psa. Efu a ben de tapusei, tak' a sani disi ben psa tapusei, dan kande a beri no ben beri a dei dati moro. Ai, kande a dei dati den no ben beri moro. Den bo abi fu krutu, kari krutu, fu tak' a sani disi poti recht. Fosi baka dati, den bo meki wan nyun dei fu tyari a dede go beri. Yu sabi toch. Dus un leki buskondresma, leki fa a sani disi psa, un abi wan fasi fu seti en kon, un abi wan fasi fu seti en kon. Ma na now, a de na Benny Miranda, efu a man o wani taki ini a traditie systeem, leki fa un ben gwenti kba, den bigisma fu un ben gwenti. Want sma e kiri sma, dan toch un e taki en kon poti recht. Wan pikin dyugudyugu o meki, wan pikin kwarikwari o kwari. Yu sabi toch, ma toch a e kon recht. Ma disi dede no dede, ma brudu fadon. Meki un faiti en leki buskondresma. Leki fa un ben gwenti kba. Yu sabi toch. Ma ya. Ma dan eigenlijk nanga disi yu e taki bigisma, fa den man e taki, bigisma mus hari den kon poti a bangi, no? Ya toch. Den bigisma mus kari den man kon poti taki, yu sabi fa toch. Meki den taki gi den man, ya. Benny Miranda, kande a man e firi ensrefi leki wan wetiman of san, want mi de zeker taki bun furu famiri fu a man taki nanga a man. Bun furu famiri fu a man taki nanga a man. Ma toch a man no e yere. No meki a politiek tyari ede gwe so hebi. Yu sabi toch. Yu mag taki fu a politiek, ma no go ini den man privé. A man go tumsi dipi ini privé tori, mi man. A no taki na den sani disi tyari a sani. Ma luku, VP e trow. VP nanga en frow e bosi. Benny Miranda e taki ai, a man e bosi leki disi, leki dati. Yu sabi fa toch. Yu e gwe ini a man privé. Yu sabi fa toch. Pe tra sma no ben o si. Dan a man e gi den tra sma aandacht fu go luku fa a VP bosi a bosi. Yu sabi fa toch. Dus, want luku, a boi VP san ben de dape, mi kan taigi yu taki na a moro rustig boi fu VP. A moro cool boi fu VP ben de dape na a dede-oso. A man dati no de nanga dyugudyugu. Papi toch. A man no de nanga dyugudyugu, te a man e psa dyaso, a man e bari un. Un e bari a man baka, yu sabi fa toch. Soms den man parkeer, un bron wan pikin tori even. A moro pikin cool boi fu a man, san no abi no wan probleem. A waka taki a dei dati a man ben mus de dape, ma mi no denki a pikin man dati o feni en leuk. A no switi gi a man taki a sani dati psa te Tijdens a man ben de ape. Want a man no e kari ini a tori, ma a man no sabi neks ini a tori. Yu sabi fa tok. Ma a sani disi na politiek tyari a sani disi. Ma a no abi fu go so fara ini a kondre, yu sabi tok. Politiek no abi fu meki no wan sma dede. Ja man. Oké, wat is je oproep? San na yu oproep kon miti den agressieve ABOP'ers? Efu na ABOP'ers tenminste. Maar ook tu man san, ja, de baka a politiek, yu sabi tok, leki san yu taki, want yu abi man san loyal, yu sabi, a man e denki taki, ei, yu no e kon meki grap nanga mi leider yere, yu sabi, sortu boskopu yu abi gi den man dati fu libi a agressie nownow de na baka, want hoe je draait of keert na richting verkiezing wi e go nownow de. En efu yu e si disi e gebeur, dan a sani kan gebeur nanga tra sma ook tu. Wel, luku no. Mi o kon tapu wan pikin pisi Benny Miranda even baka fosi mi o go tapu a tra vraag san yu aksi dape. Luku. Den bigisma abi wan sani e taki tok. San konkoni lobi, dati e redi en tifi. Èn a sani san Benny Miranda ben wani, na dati a man du dya. A man ben wani ABOP tyari wan bigi pori nen. A man ben wani ABOP tyari wan bigi pori nen. Want luku omeni sma de ape. Suma kan taki a man disi na fu ABOP? Suma fesi ede a skrifi taki a man na wan man fu ABOP? Fesi suma ede a skrifi? No wan man tok. No wan man fesi ede a no skrifi. Ma a man taki wel, den no e feti en taki den man fu ABOP o kon tide. Ma den man fu a buurt dati. Den man fu a buurt Sophia's Lust. Tok. Suma na den man dati? Ala partij abi man dape, NDP abi man dape, NPS abi man dape, BEP abi man dape, ABOP abi man dape. Yu sabi fa tok. Èn yu sabi, wan man san e pleit tranga tan de wan presi. Na leki fa wi e taki dya, efu Messi kon nownow de tok, omeni man o go lontu a man tok. Winsi Messi no o gi den man neks, ma den man o go lontu a man. Na so yu kan si a boi fu Bravo san ben de ape ini a moment. Yu sabi fa tok. Den man sabi taki a pikinman disi e pleit tranga. Yu sabi fa tok. Ala man e go anga anga. Yu sabi fa tok. Na dati tyari a sani. A no taki na, mi no man strei taki a no wan ABOP'er. Want mi no ben de ape, mi leki wan ABOP'er no ben de ape. Yu sabi tok. Mi no ben de ape, dus mi no sabi fa a sani waka echt. Ma un wani taki nanga den man taki, un teki en cool, mi brada. Un no go dyensi no wan man. Yu sabi fa tok. Den man o taki taki omeni sani fu tyari schade gi a partij. Na verkiezing e kon. Luku, mi srefi nanga wan fu den man ben kon ini wan pikin wordenwisseling, ma mi kba nanga a sani dati. Helemaal mi kba nanga a sani dati. Yu sabi, mi nanga wan fu den man kon bel, un taki, un prati en uit. Yu sabi fa tok. Ma omeni sma e denki taki ai, den man fon mi tu. Ma a no tru. Mi na wan pikin dyugudyugu ben kon even. Yu si mi ben taki. Jullie hebben het uitgesproken. Ya, un taki en even. Un seti en kon, hari en even recht. Yu sabi fa tok. Ya man, seti kon. Sortu boskopu yu ben abi gi Benny? Benny, luku, wan buskondre sma. Yu sabi fa tok. Bijna mi wani taki Dyuka nanga yu. Ma yu e feni taki ai, yu no e ferstan en. Mi luku ini bepaalde interview fu yu, pe yu taki yu na buskondre sma, ma yu no e ferstan a Dyuka tumsi, want den man e taki en tumsi dipi. Wel, efu yu go kweki a Holland, yu no o ferstan en bun. Èn un no kon taki Nederlands nanga yu tu. Un o taki Sranantongo nanga yu. Benny Miranda, luku no, mi brada. Yu a wan bigi wan fu unu. Yu sabi fa tok. Un alamala lobi fa yu de. Yu sabi fa tok. Maar libi den man nanga rust. Yu kan taki yu politiek sani. Gi yu vrije mening, brada. Ma no taki go ini den man privé tori. Dati a no politiek moro. Dati na privé yu e tyari en go. Yu sabi fa tok. A no VP e seni den man, ma a o gersi leki na VP e seni den man. A no papi seni den man, ma a o gersi leki na papi seni den man. Dati den man, a man ben de dape. Yu sabi tok. Ma a man e pleit tranga. Ala den man san de dape sabi taki a pikinman disi e pleit tranga. Yu sabi fa tok. A man srefi sari, papi srefi sari taki sowan sani psa. Yu sabi fa tok. Want kande noiti a man ben meki a sani disi mee. Yu si tok. Luku leki fa a onderzoek e du so. Fu den skowtu. Meki den man wakti a onderzoek rustig. A o kon na doro, yu sabi fa tok. Den man e check. Maar ik moet je toch die vraag stellen. Yu no e verklaar en goed wel taki a sani dati psa tok? Dati mi e sori yu kba tok, un no man verklaar en goed tok, mi brada. Nee, dat is het duidelijk. Omdat yu abi Benny, yu abi mi. Tide na fu Benny, tamara na fu mi. Èn mi no man verklaar en goed. Yu sabi fa tok. Èn kande te den man o kon wroko tapu mi, dan kande a go moro slecht. Pe mi schakel uit direct. Benny Miranda tranga ete, a man stevig, a man wan dobru bonyo. A no zomaar a man e du so. A no zomaar a man e du so. Iya, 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 iya. A man sabi ensrefi, want Fu a slag san a man kisi. Mi brada. Efu na mi, mi ben dede kba. Efu Gado no bow yu bun, Gado no meki yu nanga wan bun doti. Uitgeschakeld, mi brada. Ma Gado bow a man bun. Gi Gado grantangi taki yu de ete, no go faya den man ede. Yu mag kon nanga yu kritiek, kon nanga yu kritiek, mi brada. Ma no go, a no ABOP wan de. A no ABOP wan de. Omen tra partij de. Ma luku, mi ben kan kmopo ini a ABOP tu. Ma sanede, yu sabi san e hori mi na ABOP ete? Omdat mi kon luku taki, shit man. Ala den tra politiek partij san de dya ini Sranan. Nownow na ABOP wan alamala e fight. Alamala, no wan mi no e puru san no e fight ABOP. Na frede den man e frede ABOP so. Na frede den man e frede ABOP so. Un ben feni taki a VP na wan donman. Now di un si taki a partij fu a man e bow op kon. Now a gersi leki un bondru kon na a man. Yu sabi fa toch. Ala man e suku fu klari ABOP. Èn dati no mag. Daarom meki mi e tan join ABOP. Wi e join ABOP, mi nanga Menem, nanga ala den tra man san de dyaso. Den man fu ABOP dya na VCB, un no e lusu ABOP. Wi nanga ABOP a no faya nanga kroiti. Yu sabi fa toch. Un na real ABOP. ABOP, wi e tan power yu. VP voor pres. VP voor pres. Ya man. Duidelijke taal, u hebt het hier gehoord van Oom Rat en Menem, san tyari den man statement. We blijven het volgen, yu sabi toch? En laten we hopen dat alles goed uitpakt. We hopen dat er onderzoek vinden plaats. En ja, efu wan sani musu san, tra man mus sroto, dan dati musu san. Want zoals we al eerder hebben gezegd, dan ja, we veroordelen ook tu a daad disi taki, yu sabi, yu e naki wan man alleen om het feit dat a man e gi a man kritiek. Je hebt het gehoord, ze hebben hun mening gegeven. Ik zou zeggen, subscribe and until the next time. Yes. Big up. Yes. Big, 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 big up, boy. Un no hori noti lo, tan bribi ini unsrefi. Un na den wet Srananman. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Suriname altijd dichtbij, yu sabi fa toch? Ini mi ati, Sranan. Talk about Suriname, yeah, yeah, yeah. Soms hier, soms daar. Maar je blijft Suriname. Mi sa feti gi mama Sranan. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Ja, dus ik trek mijn woorden terug. Het land wordt nu bestuurd door criminelen. En dat is bewijs dat alles kan geschieden. Corruptieschandalen stapelen zich. Personeel te bedreigen. Culturu TV is signing in.